Lelo Panyasa Voice Box, Comrade Evans Kaya kuchokera ku bungwe la Real Voice of the Real Citizen kapena kuti liwu la mzika zenizeni akuti iwowa ndithu akuwalandira a Charles Ben Longwe pobwerera kupanganso ntchito za activism pamene takulankhula mwamphamvu kudzudzula ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party pansi pa utsogoleri wa Dr. McCarthy Chakwera. Mukuona kwawo Evans Kaya kuti ayi sakuchiona cha nzeru kuti munthu wina aliyense kubomako angakhale ndi nzeru zowapatsa Ben Longwe ndalama ndi cholinga chokuti Ben Longwewo adzipita pa social media ndikumayipitsanso dzina la boma komanso chipani cha Malawi Congress Party. Ndikuona poganza zimezi akuti ayi a Ben Longwe tuzikuoneka kuti ayi abwera mwachilungamo ndipo iwowa abwera kudzakhala ndi choncho akuti awalandira bambo Charles Ben Longwe. Ndine kalimodzi pano Panyasa Voice Box ndipo Evans Kaya akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndi nkhani zina ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Mwaswera bwanji amalawi anzanga konse komwe muli amalawi amene muli mu dziko la Malawi, amalawi amene muli m'mayiko akunja, mwaswera bwanji konse komwe muli. Madzulo alero kapena usiku walero pa 20 January 2025 mu chaka chimene tikuyembekezera kuti tikaponye voti ndi kusankha mtsogoleri wa kumtima kwathu mosaopsezedwa mosakakamizidwa koma kusankha munthu amene tikumfuna mu bwalo lino la anthu amene ndokhuzidwa odandaula. Muli ndine Comrade Evans Kaya kulankhulira kuchoka ku bungwe la The Voice of Real Citizens, bungwe limene limalankhula ndi mkhalapakati wa amalawi ndi boma limene likulamula, kuonesesa kuti boma limene likulamula sikuphwanya maufulu a nzika za Malawi pokhala amalawiwo eni ziko, pokhala amalawiwo mabwana amene amawalipira anthu onse amene akugwira ntchito mboma kuphatikizapo president wa ziko la Malawi, kumugulira toothbrush, kumugulira Colgate, kumugulira panti ovala mkati Chakwera ndiye Malawi amene amagulira, kumpangira renti nyumba, kumpangira renovate, kumkonzera nyumba ija ngati pakona kuti pena baki sipakoneka bwino ndifeyo timagula painting kukapenta nyumba ija kuti izioneka bwino, nyumba imene machedwa State House. Comrade Evans Kaya kuchokera ku bungwe la The Voice of Real Citizens. Madzulo alero ndabwera amalawi anzanga, ine ndi activist, mundimvesese, ine si political party member. I'm not any political party member, koma I'm an activist. Ndifuna mundimvesese chimenecho chimene nditambasule chifukwa ndi ma audios ndi ma messages ku inbox yanga amene ndakhala ndikumafikiridwa apo ndikufikiridwa mpaka na pano kunena kuti ayi koma Comrade Evans Kaya mukamalankhula timakumvesesa timakusatirani koma kumbali yokhayi musamalankhule ndesikhala activism mutu timalankhula pamene palakwika, timazuzula pamene palakwika, timayamikira pamene pachitika bwino. So tikapanga zonena kuti popeza awa iwo akuti sakufuna kuti iwo ngakhale kukuonera kuti kumbali yawo ziko zolakwika koma tisawalankhule, ndiye tikhala ngati kuti activism tidayipanga ngopanga target chipani cha MCP. My activism kuchokera ku bungwe la Voice of Real Citizens, ineyo ngati founder kapena director wa bungwero, oyambisa bungwero, sindinayambe chifukwa kuti I'm against MCP. Munimvesese azipani zosusa, munimvesese enanu, right? Sindinayambe chifukwa ndili against ndi MCP, koma ndidayamba kuti ndime ndi amalawi amene akuphwanyidwa maufulu, amene maufulu wawo sakulemekezedwa. Ndiye sizi kutengeranso kuti kodi munthu amene ufulu wake sunalemekezedweyo kapena waphwanyidwa ufuluyo kodi ndi wa DPP, kodi ndi wa UDF, kodi ndi wa PP, kapena ndi wa PDP, ndi wa UDM, kodi nanga iyeyo ndi wa MCP. Inetu wa MCP kuphwanyiridwa ufulu wa MCP ataphwanyiridwa ufulu, ife ndikumamva kuti molingana ndi gawo lakuti munthu uyu waphwanyiridwa ufulu wake molingana ndi gawo lakuti, ndekuti ine ngati activist amene ndayima ndi amalawi muchoonadi ndikuyenera ndilankhule ndizuzule kwa amene aphwanya ufulu wa munthu ameneyo chifukwa aphwanya ufulu wa nzika ya Malawi. Chicho ndicho linga cha Voice of Real Citizens, right?
nde mazulu alero amalawi anzanga makomrade okondedwa konse komwe muli ndili ndi nkhani ziwiri zimene ndifuna ndilankhule mu nthawi ino. Nkhani yanga yoyamba ikhala nkhani yonena kuti pa social media pavuta kwambiri ndi nkhani imene ikuoneka ngati kuti ikupangisa kuti ma-activist akugawanikana, ena nkumalankhula izi akulowera uku, ena nkumalankhula izi akulowera uku. Nkhani yake ndi ya Sir Charles Ben Longwe, right? Chifukwa ine pokhala activist, mozi mwa ma freedom fighter, mozi mwa anthu amene ali ndi bungwe lomenyera maufulu a wanthu, ndikunena kuti sitima ndi munthu potengera kuti munthu ngwa chipandi chanji amachokera boma liti, kapena munthu ngwa chipembedzo chanji, koma ifeyo timayima ndi munthu amene akuoneka kuti akuphwanyiridwa ufulu, right? Okondedwa tonse amalawi kuphatikizapo ine mwina miyezi iwiri yapita mbuyoyo, mwezi umodzi wapita mbuyomo ndatulutsapo ma audio owanyoza a Charles Ben Longwe, right? Kapena tisanafike pamene popo kunena kuti ndatulutsapo ma audio onyoza a Charles Ben Longwe, kwa amene mudamvera mukhoza kukhala mboni yanga kunena kuti ndikape ndalankhula mawu amene weneyo. Ine ndemwenenso mbuyomo ndikuwaona a Ben Longwe kunena kuti kuma mkuluyu waima ndi amalawi. Ben Longwe ali ngati mentor wanga, ndamene anandiphunzitsa kulimba mtima, kundiuzapo zina zimene ndingayenera kuchita ngati activist, kundithandizapo nzeru zina ndi zina kuti ndiphwanga izi zimafuna kulimba mtima, ukamalankhula usachite mantha, usalang'anire kuti chipani chinchiti, koma zuzu pamene palakwira kuti activism yako anthu adzayilondole. Ne pa nthawi imene ndimamvera mu nthawi imeneyo ali ku HRA, ali ku Malawi Fest, something like that, ineyo ndapangapo create ma WhatsApp group even the friends of Ben Longwe, Charles Ben Longwe, ineyo kukhala admin kapena kuyambisa wabungwe amene anthu kukhala kochuluka chifukwa kuti Ben Longwe ndibakonda. Idafika nthawi a Ben Longwe adatembenuka nkupeza kuti ayamba kulankhula chipani apita kwa MCP, zimene tonse tidaona. Ndidatembenukanso nkuyamba kwauzera kulu ndinukape, right? So pa nthawi imene munthu wabwerera mu channel kuona kuti munthu chimene akulankhula ichichi ndichoonadi, munthu uyu wazindikira kulakwa kwake, munthu uyu wazoti amalawi awawa ndidawalakwira powasiya kuwalankhulirira, ine ndamene ndinalipira kapena kuti choyimirira iwowa kuti ndizauza chilungamo, kuti azizoza chilungamo chimene chichitika mu dziko lawo. Munthu je wabwerera, ineyo Comrade Evans Kaija ndifuna ndilankhule kutundu wa Malawi kuti Sir Charles Ben Longwe, you are most welcome back to the activism. Ine ndakulandirani chifukwa mu activism yanu ndaiwona kuti chimene mukulankhula nchonadi. From the beginning you started kupanga release ma audios anu kutundu wa Malawi. From your first audio imene munamba kulankhula kuti mufuna mwambeso ano kwauza MCP chilungamo, kuuza boma ilili chilungamo za zimene akulephera kapena za zimene amalawi akulira nazo, ine ndamvesa zoka pamene paja kufikira mpaka pa audio yanu ya lero imene kuti paso ndipange audio iyi, ndamvamo kuti inuyo chimene mukulankhula nchilungamo, mwaganiza mofasa kuti anthu awawa they were just using you as a toilet paper, a toilet tissue, kuti iwo akuzokugwirani ntchito inuyo pa ntchito yolakwika. Mwazindikira. Thank you very much my brother, my comrade, my fellow comrade Charles Ben Longwe. I like you, brother, and I'm welcoming you. I'm warmly welcoming you back into the activism. Right? Then my friend lankhule ndi ma activists. Friend ndikuona kuti ababa zikone yakuti ma activists tagawanika. Ma activists ena ndamvapo brother Salo ayamikira takulandirani a Charles Ben Longwe, ayamikira kuti takulandirani chiganizo chimene mapangacho chiganizo chilondola. Ndepali ma activist ena akakamira akukanabe akunena kuti yayi Charles Ben Longwe asakunamizeni, watumidwa ndi boma. Amalawi ndifuna ndikusimikizeni, munthu amene watumidwa ndi boma kuti akalankhule kapena akapange zoti akawapange ma activist ena attacking ngati mene akuganizira ma activist ena. Amalawi palibe munthu amene angalole kuti antume munthu azikamuyalusa.
ngati mene alankhulira pa audio yawo iyi ya kuchikangawa kuti adakabwera abene nkhani ya kuchikangawa. I'm not sure kuti MCP ngatume a Charles Ben Longwe kuti pitani muzikati yaluso za kuchikangawa zija. Let us use common senses, guys. Let us not keep the grudges. Let us be honest ngati ma activist ameti pano kumenyera ufulu wa Malawi. Aliyense akuzopanga mistake, even inu amene mukuti investor ena inu. Ndinu ma activist so mwapangapo ma mistake oti anthu ena afema tibowa ma mistake anu mpaka na pano. And ena inu ngati simuziwa, ineso ndi activist, ine ndi I'm just a new activist on the ground. Ngati simuziwa kuti ena nu activist enanu ife tima kuona ndidiso la kumbali tima ngomvesera maaudio yanu komanso ife sikuti tili 100% makukondani kwambiri chifukwa tikama kuona ninuyo tima kuona na mene munachosa inuyo amalawi kwaika kutosa layas ndi inuyo activist yake no mwenu. Okay, munabwera munapepesa kodi zikalepereke bwanji kuti Ben Longwe nayenso abwere mogonja nkupepesa kuti daya ndabwerera mu channel nasochera. Ngati mene munapangire inu muja munasochera puthanake munasocheresa Malawi kwatenga anthu kwapitsa kutosa layas mmapita ku mademo ya ndinu achina Ntambo ndinuyo tikukumbukirani ya Ntambo. Koma lero Ntambo mukamalankhula zonena kuti amalawi andikhululukire a Professor Arthur Peter Mutharika andikhululukire akukhululukirani koma mabala aja sikutiro apola kapena kuti kukhuluka kuja kwachosa vuto dakati yani dakati chimozimozi kusita kuti ndi chimozimozi mmene tidakukhululukira ninuyo. Sinifuna kuchera ma activist ambiri koma muzimve noka kuti mmene amalawi adakukhululukira ninuyo mutatenga amalawi kuwapitsa kutosa alliance kumene akuja chiteze ndinuyo ma activist inuyo. Mmene tidakukhululukira ninuyo chimozimozinso tikuyenda kwakhululukira sa Charles Ben Longwe ngati munthu amene wazindiya kuti no ndinaponya line ndinaponya nsewu koma ndiyende ndi nsewu olondola kuti amalawi akafike kuchimena kufuna. Nkhani apa ndona kuti pasapezeke ma activist oti wina akapezeka kuna kuti mwina adasochera chifukwa mawa ndine ndikuzoza sochera mwina tikuti mwina this is just an example ndineyo comrade Evans Khaya mwina ndikuzoza sochera mmene mudasocherera so ino ifwa munagundikatu 2019 2020 taona ifeyo ma activist onse wawa akuthamanga pansewu ali limodzi ndachakwera mudasochera amalawi amakudandaulani timamba kuchokera mu social media mu masamba nchezo muchokera kwa anthu ena mwina kuma inbox kuti kumati ife nkuluja ngakhalebe amatere kumabe paja apa tikakumbukira adatilakwira. Alright, so mmene amalawi adakukhululukira ninu ndikuyamba kumveseraninso muchimveso chimozimozi kuti malawinso winayo nayenso Charles Ben Longweyo ndi malawi amenenso tikozo kunkhululukira chimozimozi mmene tidakukhululukirani inu paja. Kunkhani mene ndachokako sindifa kuchedwa kwambiri nkhani ndona kuti a Charles Ben Longwe abwerera pa ground muchonadi uwonde ndi umbono mene ine ndi nawo ngati comrade Evans Khaya pomvesera chimene akulankhula chifukwa sindikukhulupirira kuna kuti MCP kapena Dr. Lazarus Makikafi Chakwera akuza kuntuma Ben Longwe kuti pita ukasake ma activists ena ndifanda apange chipongwe koma uzika ndi yalusa akoza nkhani yakuchikangawa. It cannot work in that way, guys. Let us think. Tisasunge ma grudges. No matter what happened, chifukwa magrudges ngatamenewa oti activism ikhale kuti awo akupangira paokha awo anamiwa ndika timu kawo azipanga gulu lawo basi aponi kalito ndi timu yawo azipanga gulu lawo basi ndekuti Khaya ndi Ben Longwe ndi timu yawo azipanga gulu lawo Akalonga Boys ndi timu yawo azipanga gulu lawo ndekuti activism yositeka ndipo sitigongesa chimene tikufa kuti tigonjesecho nkhani ndi imene yoyo. Nkhani yanga yachiwiri amalawi ndi ma message ochuluka amene alowa ku inbox yanga chifukwa cha VN imene tulusa mu siku la zulo VN yokhuza kudandaulira opposition kunena kuti opposition kumene muliko sindikufuna kutchula kupanga mention opposition yokuti kodi ndi chipani chiti koma pali zipani zina zimene zikonza kuti ndi puluzu zipani za makani zipani zimene zikonanga kuti atipazokha ziko zokadusa. Ndemu VN yanga yazulo ndimanena kuti opposition ife chimene tikufuna mwina muda kasatirako zimene alankhula a comrade Boni Kalindo kunena kuti tagwirizanani kunena kuti akwakule tiye tonse pamodzi
tibwere pamozi ngati mene pangira IMCP, IUTM, APP, AFOD chani kuti agwese DPP zinatengera kuti onse aja anabwera pamozi. Do you remember? Ndiye mukambirane kumeneko mwachikondi modeka pasakhaleso chipani chokula mtima chozimva kuti ine ndi wamkulu aponi kandi adatero inenso ndikutero. Pasapezeke chipani choti chizimve kuti ine ndi wamkulu, ife tili ndi anthu ambiri, ife mwakuti komano maministri aja mungopangana ife tione kuti kodi chipani cholephera nchiti. Khalani pamozi, sankhani president mozi, sankhani running mate vice president mozi, nde enawa panganani. Okay, PP mukutenga Ministry of Agriculture ikhala m'manja mwanu, right? Nde tione kuti kodi longoso la chakudya muziko la Malawi lizenda bwino. Okay, UDF tikukupasani kuti inuyo mukhala ku Ministry of kaya chani, Ministry of Health. Tione kuti kodi Ministry of Health aona okha kumene kuti kodi zachipatala tikazendese bwanji zikamalephereka tizwa kuti ndi UDF ikulephera kuyendesa yani kuti kuchipatala kusakhale mankhwala ma ministry, right? Koma zikuonera kuti pali zina zimene zitchula zimene zikukana kuti kuzapanga mgwirizano ndi zipani zinzake kuti chose MCP. Kumeneko ndiko kulakwisa, kumeneko ndiko kuzikonda. Chimenecho ndicho chizindikiro chimene chikutipangisa Malawi kuti tiziwe kuti inuyo cholinga chanu sikufuna kupulumutsa Malawi, koma cholinga chanu ngofuna kupeza mpando. Ndiye this time around sizitheka zoti chipani nake chikule mtima kandi DPP mukakula mtima ife tikupangana expose. Ine ndi Evans Kaya, Comrade Evans Kaya, ndimachokera ku Thyolo, koma I always repeat kuti I'm not a DPP party member. And you can be my witness. You never see me in one of your nsonkhano. Simandone kwele kusonkhano wanu kuti Comrade Evans Kaya ndutino. Kapena ena nimwina mbangu nimvera ma VN. Basi mnandionepo nitapezeka pa nsonkhano kuti Comrade Evans Kaya manedo ya nduyuyu wa DPP. Ndeka ya ndinu ya DPP amene mukani opanga gwizano ndanzanu pakuzimva kuti mwina ndinu akulu, pakuzikonda kuti mwina ndinu akulu, mukuzodusa nokha. Ifeyo we will change to stand with those amene akonda afuna apange gwizano. Fuka amene afuna apange gwizano ndi amene tikwamva kuti afuna apulumutse Malawi. Chifukwa chipani china chicho pachoka sichitha kuchosa MCP ndi 50+1. Kaya ndi UDF ikakanika kuti chifuna apanga gwizano ndi zipani zina zimene zili kosusa tiziwa kuti awangofuna akapeze mpando asati kumafuna akapulumutsa Malawi. Kaya ndi UTM chimodzimodzi kandi PP ngati ikane uya pamozi kuti ipange mulu wa zipani ngati mezi zakhala ku chipani yotosa laisi uja mulu wa zipani 9 kuti yose MCP ndi kutimva kuti PP yo ili pamenepo ngofuna mpando kuti akhutitse member zawo koma asati akufuna kuti apulumutse Malawi. Ife Malawi tikufuna nonse opposition mupange chimozi, muende limozi kuti mupulumutse Malawi. Kusiya za mipando yanu yotibe na ntchito. Mipando yanu yotibe na ntchito. Ndiye mwakandi target yoti mukufuna mipando. Osati kufuna kupulumutsa Malawi. Ndesi zitheka chifukwa pano ma activist sikiza mantha, ma message yozitumizani, opyeza ondizitopyezani, otukwana nuzitukwanani, koma ineyo ngati pano pa ineyo chipani mechikane kukwenda ndi anzake, ineyo I'll be there to expose that party kuna kuti chipani ichi chingofuna chikatenge mpando kuti akapendule ndi kukhutitsa mimba zawo. Akufuna akapangeso tribalism kawiri kuna kuti akasankhane a DPP okhaokha. Ngati mungati mufuna muime panokha ndeti mukufuna mukawina musankhane ma ministry onse nduna za chakuti nduna za chakuti mukhale ku DPP kokhako kapena mukhale ku UTM kokhako kapena mukhale ku AFOD kokhako kapena mukhale ku UDF kokhako simukufuna kugawana ma ministry ndi anzanu, right? So zimenezo muziko la Malawi sizitheka. Amalawi tisalole kunena kuti tigwisidwe ntchito ndi anthu atinamize kunena afuna aende nafe utokha ndicho kuti ngofuna apeze mpando tialembe ntchito akasankhane maunduna wasafuna kugawana ndi anzawo kutoka iwowo amene takanewo ndi kusafuna kugawana ndi anzawo. Ife tili pano ma activist ine ndi Comrade Evans Kaya sino wachipani koma ndine nkhala pakati wa Amalawi ndi anthu amene akufuna kuwatenga Malawi iwo. Munthu amene afuna kuwatenga Malawi ngati president ndi ineyo ndi Amalawi
muziwe kuti ine ndili pakati pa amalawiwo ndizilankhulira amalawiwo zabwino zanu kapena zofoka zanu. Ngati kwa inu kuli zofoka ndilankhula, ngati kwa inu mukuchita zabwino ndiyankhulaso ndiyamikira. Mwakoma nonse konse komwe muli. Munali ndine Comrade Evans Kayiya m'bwalo lino la anthu amene akukhuzidwa madzulo alero pa 20 January 2025 mu chaka chimene tikupita kukasankha president wa kumtima kwathu. Mwakoma nonse, mukhale ndi usiku wabwino. God bless you wherever you are, Malawians. Thank you.